Aijja 8 tarík januwari 2017, roibaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsil. Mongdor doine Godusarar mazé becá-becí zulum gorér militariye Ruáingga ókkolóre. Mongdor uttore Medar Aimma Hálil ezzon Ruáinggattu thiañ gunári loiyé óicor muádde tabbe miliyaré. Buznohor ottú Cáh Bazaror elakat Ruáingga ókkolóre honó kosúri sára dóriyaré maradóra gorér ar gaib gorí féler hókumote. Ruáingga Arbi Newsor uore Bormá gormane nozor diyé dé yíanottú Ruáingga ókkolóttu basa foribó dé yíanor torika. Ehón dúdiya tomada loiyaré komicon bañdí diyé dé íba Arkanor mazé aiyér dé éçe hár zagar mazé ek dhilla awaz, ek dhilla hotá hoódde yían Ruáingga ókkolé zani faijjé. Arkan Press Network Newsottu hóboror kúlasa. Aijja 3 din foijjonto óigiyoi dé Mongdor doine Godusarar mazé militariye Ruáingga ókkolóre hód sára zulum gorér, zendilla yar agottú goijjíl, héndilla ódode. Foila cúrut ítara zulum goríbar rasta banaiyé dé, hóraf manúicoré zaga diyé, eçé hóraf manúic asé, hén hoiyaré hían goríbolla kessú farar dhaidhor murobbi ókkol ar masum ókkol ziíne honó hotá nozané, ítara dóriyaré nigilgói háñtzon foijjonto. Héttu kessú manúic eri diyé ar kessú maincór honó hóbor nái. Zetará aiccé hítara uitará hon hálotot asé dé yíano hoi nofaré. Mogor hédin lotiyaré farar mazé fottí ekkán góroré cek gorá forér hén hoiyaré edhilla sáik gorí, edhilla zulum goijjé. Yá baade endilla giyói dé háilla arekbar raitta 8 bazé fararé gíriyaré, zeçé militari ókkol zendilla yar agottú goijjíl, héndilla ódode zulum cúru goijjé. Zeçé maiyafuain ókkolóre becá-becí ottiyacár goijjé, gaar bútore baare cek gorá forér hén hoiyaré, zeén zendilla taráttu goittó mone hoó héndilla goijjé. Yá baade farar mazé militari goli zulum gorédde hétunor mazé kessú manúic ókkol farattú niyoliyaré gílgói, siríf maiyafuaingín ógilgói. Ehón foijjonto endilla hóbor foijjonto faat asé, aát asé, ziyán maiyafuaindór uore endilla ottiyacár goijjé dé héndilla hóbor asé dé yían farattú zanaiyé. Yá baade yó farar hálot ehón foijjonto bicí hóraf dé yíanolla bóliyaré pakka gorí ze honó cis ehón aijjó loi nofarér bóliyaré farattú zanaiyé. Mogor ze manúic ókkol baár kúle niyoli giyégói ítarar hálot bicí hóraf, ar bútore asé dé hítarar háloto militari zulumor cíkar bicí boinné bóliyaré farattú zanaiyé. Mongdor uttore Medar Aimma Háli hoóde fara híanor uggúa Ruáingga zibár nam Furkan, bafor nam Abdul Majid. Ibá Tomburuttú aiyédde woktor mazé hé farar óicoromu ar hítar sáñti tinzon ziín dhoóñr dhoóñr tabbe ókkol. Ek nombor mazé Muhámmad Córif, Foiyas, yá baade Singom Mainna, ítara tinzon loi ar óicoromu zibá sammár fua asé, ítara sairozone manúic ibáre dóriyaré thiañ 4 lak thiañ accíl dé iínoré lofélaiyé. Héndilla hámica ítara mouka loi loi boói táke, ze honó maiyafuain morotfuain endilla honó farattú aiyédde óile ar honó farat zadde óile dóriyaré ziyán fai hían loféle, yá baade maiyafuain ókkolóre zulum gorédde yían farattú zanaiyé. Buznohor ottú Cáh Bazaror elakar mazé aijja 4 din foijjonto óigiyoi dé militari zulum gorá cúru goijjé loti becá-becí Ruáingga ókkol dorbodor óigiyoi, yá baade kessú Ruáingga ókkolóre guli mari cóhid gorí félaiyé, ar maiyafuain ókkolóre zulumor cíkar banaiyé, ar Ruáingga morotfuain ókkolóre dóri nizargói. Endilla hálot fottí din gorát asé. Giyói dé háilla Sófarang hoóde yíanor mazé yó góille dé woktor mazé becá-becí zai zulum goijjé. Yá baade maiyafuain ókkolóre zulum goijjé, ar manúic ókkol dóriyaré gaib gorí féler, zeçé uggúa bicí dhoóñr Ruáingga alem ar bicí masum dé yían farattú zani baade tamám Ruáingga ókkolé afsús gorér ar dua gorér. Janab Moulovi Abdul Hákim, bafor nam Abdul Salam, ibáre giyói dé háilla dóriyaré gaib gorí félaiyé, ar íbar hálot becá-becí masum, norom, tamám Ruáingga ókkolé afsús gorér, dua gorér íballa bóliyaré, mogor ehón foijjonto hon hálotor mazé asé dé yían honíkka hoi nofaré, ar híbar femilír hálot ó bicí norom dé yían farattú zanaiyé. Zedún Ruáingga duniyar mazé ojut asé, beggúne hoi fare dé ki Arkanor mazé Ruáingga ókkolóre Bormá gormane hondilla gorí zulum gorér, keén keén gorér yían. Yá baade duniyar muntu Ruáingga ókkolóre, masum ókkolóre, maa bóinain ókkolóre Arkanor mazé zulum gorédde yían hodún cis loiyaré duniyar muntu ana fore, ziín ekkán sóhi cis, ziyánor sóbut loiyaré eggúa insánoré areggúa insáne buzáile, sóbuttan dile biccác gorí fare dé héndilla hodún cis. Iínor uore añáráttu ehón becá-becí suk donsá, kiyólla ziyánot añárár bútore ehón ói zargói óite óite añárálla bóliyaré kessú endila international media ókkol ziínor namor mazé duniyai ojút asé, héndila héndila media ókkolór uore fóijjonto Bormá gormane nozor diyé, foila cúrur mazé nozor diyé zibá añárar Rohingya blogger RB News asé, Jarmanor mazé tákede Ru Ne Sai Lue, íballa bóliyaré añáráttu becá becí active or sáñte ham gorón dorkar óiye, ziyán ehón ekkán sóbok faa giyé yíanolla bóli. Rohingya blogger news, RB News, duniyair mazé ehón dhoóñr dhoóñr international media ókkolé añárar Rohingyar mamalaré goríbolla saádde óile foila cúrur mazé héttu report ókkol ziín jonab Ru Ne Sai Lue ibáye ibár matahátor mazé ibár leká loiyaré soler. Héndila Al Jazeera Englishor mazé ekkán report foóñiccé ziyánoré Bormáye golot report, fake news bóli hoiyaré endila share goijjé. Aijja dui din, tin din fóijjonto ói zargói de mamala iín soler. Mogor Bormá gormane ehón fóijjonto hoói nofaré de hítara gorédde hín misár ottú misá boni zargói. Yían Al Jazeeraye ódode juab der, yá baade añárar zibá Ru Ne Sai Lue asé, ibáye juab diyar mazé asé. Mogor ziín Bormá gormane mouka tuwar, héndilla kessú Rohingya ókkolé nozaní, nobuzíyaré, héndilla oinno cis ókkol yar agottú Facebook, Twitter, oinno oinno media ókkolor mazé share goijjé. Híanolla bóliyaré ítara mouka faiyé. Ehónor woktor mazé sóbok fai baade fottí ekzonottú Bormá gormane saádde ki ze honókkan golot óiye de óile zedún sóhi asé beggúlonoré cufai félaibolla hítarattú héndilla taakot asé, hítarattú héndilla misá júthar endilla bol ókkol asé de yíanolla bóliyaré tamám duniyait asé de Rohingya ókkolé hár woktot e zalem gormanoré mouka nodibálla bóliyaré fottí ekzonor foroz de yían duniyair kessú somojdar murobbi ókkolé zanaiyé. Ehón aijja dui din fóijjonto óiye de Mongdor uttor adde doine Dudiya Tamadar zibá komicon bañdí diyé, híbaye kessú saman ókkol loiyaré fara ókkolor mazé aiyér, foila cúrur mazé ítara zadde, ze fara ókkolor mazé kessú no, héndilla